Ech mengen net, datt e schwéier zu kenne war, well schliisslech rifft en säin Numm selwer. Ufanks Hierscht bis an de Wanter eran, wann der kuerz virun der Däischtert, kënnt der schonn dee Ruff héieren. An den 1930 er ass den Uhu bei eis ausgestuerwen. Ursaach war virun allem d'Verfolgung duerch de Mënsch, déi en als Nahrungskonkurrent eliminéiere wollten. Dem Uhu geet et mëttlerweil relativ gutt, dëst well an de 60er Joren eng ganz Rei vun Auswëlderungsaktiounen an der Eifel gestart si ginn an déi ware ganz erfollegräich. Datt et dem Uhu esou gutt geet, huet och nach eng zweet Ursaach, dat ass, an eise Stied fält immens vill Offall un, déi Raten, Kueben, Dauwen interesséiert, an dat sinn déi Haaptbeutedéieren. Den Uhu kënnt am ganze Land vir, huet allerdéngs eng Preferenz fir déi Ecker, déi méi mat vill Fielsen hunn. Den Uhu ass eigentlech haaptsächlech mëttlerweil nach gefäerdet duerch Stéierung sengen Horstplazen, an deemno, wann ee mengt, et hätt een iergendwou en Uhu a sengem Géigend sëtzen, da wann ech gleeft, loosst e mat Rou. Seng Jonk opzéien. Den Uhu ass also eng Erfollegsstory fir den Aartenschutz. Den Uhu ass och e gutt Beispill, wéi sech déi natierlech Liewensgemeinschaften ëmmer erëm nei astellen, wann een hinnen déi Méiglechkeet léisst.